Сәлем баршаңызға. Ағылшын тілінде сілтеме есімдіктер this, яғни бұл деген мағынаны білдіреді. This pencil, бұл қарындаш, яғни жақын жанымызда жатқан қарындашты this дейміз. This pencil. Егер қарындаш алыста, қашықта жатса, that, that pencil. This pencil, that pencil. Және көпше түрінде айтқымыз келсе, мынау қарындаштар деп. Мынау қарындаштар. These pencils. Және көп қарындаштар қашықтықта алыста жатса, оларды those pencils. Яғни қайталап айтам. This деген бұл, мынау қасымызда жақын жатқан нәрсені this, this pencil. Алыста жатса that, that pencil. Яғни that book, that. Яғни алыста жатса. Және көпше түрінде мынау қарындаштар деп айтқыңыз келсе these pencils. Және алыста тағы да қашықтықта жатқан көп қарындаштар, көп кітаптар туралы, көп заттар туралы айтқыңыз келсе those pencils, those books, those bags деген сияқты көпше түрінде солай айтамыз.